Bene ragazzi bentornati su AceTube Qua Ace appunto che vi parla E niente Iniziamo con un nuovo video Ok ragazzi ho deciso cosa mettermi E niente torniamo subito su Terraria Dai E allora Cazzo scelgo cazzo scelgo Scelgo di nuovo Ace Gastani Gente che rompe i coglioni mentre gioco Ancora sta roba mamma fammi giocare Suo braccio è scumosissimo qua tra cellulare e robe varie Ok Siamo tornati allora Come si fa a toglierci qua qua? Non si può che effetto allora Io me ne vado di qua Va che bravo E dove eravamo l'altra volta? Ok Non me ne vado avanti tanto Ah sono il piccone Ah ok allora Seggiamo roba Ma qui ho paura di morire Perché non so come neanche come Oh Oh ho capito Ah per fatto il po' Ah ho capito Ah è tipo minecraft sto giochino Che bello Sì ma mi muovono più di qua Perché? Non mi fa muovere No ancora gli slime No basta Vai via Vai via Non ti voglio Vai via Fammi cambiare la arma Voglio la spadina Vieni qua Vieni qua Tu c'hai tutta la vita Anche voi Vieni qua Ahia Stardi Ahia Morirò qua Morirò qua Così come una merda Fammi scendere Fammi scendere Ma non Fammi scendere Aiuto Aiuto Ma si può andare avanti così Ok Allora Che stanno dicendo Se mi personaggio Lo picchio Ok allora Magari non morendo Grazie E ma Ah ok Devo farmi strada Perfetto Oh La luce del sole Vedo finalmente Dopo Non è che Ha rigor di logica Oh sì che funziona Ma che bello E madonna Tutto voglio Tutto Permette che io non ci ho mai giocato Eba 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 Ma Cagare Slime Va Adesso Spammo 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 Tu stai buono Sembra Caramina Di quando Di quando Ero Bambino Iva Che bello Ok Ok Torniamo Di sui gerialberi Inutilmente Senza Senza Sapere cosa si può fare Come un albero Vabbè In senso Mi spiega niente Nel suo gioco Madonna Ci do slime con le asce Di legno ovviamente Allora In questo asso qua Oh Credo che mi si fa Ok Credo che mi si fa togliere la minima Perfetto La minima La minima Oh no No Vai via Dove sei? Che cazzo è successo? Aiuto Signore Lei mi aiuti Andiamo Andiamo Come fa Perché lei ha 250 E io non ho solamente 100 Dai ma che è? Una mafia Allora Guarda Tornata mi ha preso per il culo Lo slime Lo slime Cazzo era azzurro Lì Viola Giallo Non mi ricordo più Non mi ricordo più Senti Dopo Registro Suscrivere Now Stand Miglior giocatore Della vita Mi stai già rompendo il cazzo Terraria Mi stai già rompendo il cazzo Allora L'altra volta Ho fatto un salto così E non me ne ho fatto niente Perché Mi sono fatto male così A casa E abbiamo deciso che Oggi Ci si fa male Saltando Ieri no Oggi Ma che bello Ma vaffanculo Va Salta Che cazzo Scalinate Basta Giù No Ehm Uh Grandissimo Dammi entra su No Non vado giù Perché stavolta mi piglio per il Ehi Dov'è se robo Uh lo voglio Cos'è Stai la musica di pokemon È partita È partita la musica di pokemon Ma porca Ma ti pare che devo passare Sotto le robe Per Perché un deficiente Non sa saltare Posso? No Posso ragazzi Oh Madonna Mi stai già Scusate un attimo Continuando Sì ok Era mio padre Che mi deve rompere i coglioni Tutta la vita Ma non è vero Tu voglio venire qua E solo giocare Ok Stavano dicendo Andiamo avanti Uno non può neanche registrare Un gameplay In senta pace Che Tutti che Lo torturano Con i messaggi Ieri è la mia ragazza Oggi è mio padre Domani chi? Mia madre Spera di no Sennò non registro più Veramente Ma al final scopo Qual è lo scopo? Qual è? Sto facendo no Oh Piano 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 Pianissimo Un pinguino Non è che Oh Capito robe Sai come Minecraft? Ricordi logico Dovrei riuscire a farmi una Pinguino deficiente Se è suicidato Che non mi fa mettere Che non mi fa mettere Dai sta facendo notte Ma aiuto Che cazzo si fa? Aiuto No non ti vo Vai via Oh no Vai via Mi nascondo Madda Mannaggia Che cazzo è? No dai Io sono pure arachnofobico Vai via Dove sto andando? Mi sta ancora seguendo Sì mi sta ancora seguendo Dai È uno scontro di metà Allora bastardo Ne? Allora non si avvicina Ma dai Sono pure arachnofobico Questi sono Sti ragni È grande quanto me Dai Che è? Sì mi ha dato una colonna vertebrale Guarda che mi ha dato Perfetto Possiamo andare avanti Oh Quella mi sa che lava Io non ci andrò mai Nella mia vita Magari ci sono stronzate Aiutatemi voi Che cazzo è? Oh no Occhi sanguinati Dando gioco Sono su Outlast Siamo andati su Outlast Ma che bello Quanto? Eh madonna poi Mi capito che mai devo fuga Ciao zombie Me ne vado ne la lavo Ah no Ne la lavo Beh non posso neanche un'altra volta Sembrava inefficiente Dai no No basta Madonna Ma che bello Ma che bello Ma che bello